Kon señora ta definí e palabra liderazgo? Laga mi kuminsá ku bisa, hende, e ser humano, hende, e ta un ser sosial. Na un dado momento ta hopi importante ku tin persona ku tin talento di liderazgo ku bo por inspirá hende, bo por yuda e hende deskubrí su mes talentonan, bo por empoderá e personanan, bo por uni i guia pa na un sierto momento logra un sierto meta i un sierto vishon. Dus liderazgo ta nifiká ku bo ta lider si bo tin hende ku ta sigui bo, no solamente siegamente, pero hende ku bo ta bo ta yuda empoderá, bo ta yuda lanta nan emoshon pa nan sinti ku ya, mi ta pertenesé na e grupo aki i ta p'esei mi tambe ta kana e kaminda pa mi logra tal vishon òf tal meta.